Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir üzerinde çalıştığımız dijital saat projemizi tamamladık. Saatimizin kontrolü mobil uygulama üzerinden Bluetooth ile erişim sağlanabiliyor. Projemizin yapımı ile ilgili detaylı video kanalımda mevcut. Dileyenler o videomu izleyebilir ve kendi dijital saatinizi yapabilirsiniz diyorum. Gelin şimdi de uygulama üzerinden dijital saatimizi nasıl kontrol edebiliyoruz? Adım adım birlikte izleyelim. Uygulamamızın adı Maker Clock arkadaşlar. Play Store üzerinden Android cihazınıza indirebilirsiniz. Uygulamayı açıyorum. İlk açılışta Bluetooth cihazlarını listeliyor. Dijital saatimizde HC06 Bluetooth modülünü kullandık arkadaşlar. HC06 Bluetooth modülü ile ilgili işlem yapabilmek için ilk olarak yapmamız gereken bu cihazla telefonumu eşleştirmek olacak. HC06 Bluetooth modülünün şifre olarak 1, 2, 3, 4 değerlerini giriyorum. Eşleşme tamamlandı. Uygulamayı tekrar açıyorum. Gördüğünüz üzere HC06 Bluetooth modülü cihazımda listelenmiş oldu. Bağlantının sağlanmasını istiyorum. Bağlantı yapıldıktan sonra cihazda gördüğünüz gibi Maker Clock logosu belirdi. Birinci menüde saat ayarlama mevcut. OK dediğiniz anda ayarlanmış olan saat dilimi cihaza gönderiliyor. Aynı zamanda alt kısımda cihazda belirtilen saatin doğrudan dijital saate gönderilmesi sağlanıyor. Burada bir geri sayım ayarlama kısmı var arkadaşlar. 3 saniyelik bir program başlattım. Program bittikten sonra bu şekilde bir alarm belirtiyor. 10 farklı programın yer aldığı bir menü var arkadaşlar. Buradan programların başlangıç saatini, bitiş saatini ayarlayabiliyorsunuz ve dilediğiniz günler bu programın işlemesini sağlayabiliyorsunuz. Bütün programlar gönderildi. Gördüğünüz üzere dijital saatimizin birçok fonksiyonu barındıran özellikleri bu şekilde mevcut. Dijital saatimizin başlıca özelliklerine değindik. Şimdi de saatimizin önemli teknik özelliklerine bakalım. Arkadaşlar dijital saat devremizin voltaj ve akım değerlerinden bahsetmek istiyorum. Devremizi 12 volt gerilim altında çalışacak şekilde tasarlandı. Donanımsal bağlantılar bu yönde gerçekleştirildi. Şimdi güç kaynağı üzerinden 12 volt gerilim altında çektiği akım miktarı nedir? Bir de buna bakalım. Bunun için ön paneli sökerek dışarıdan bir güç kaynağımızın bağlantısını gerçekleştiriyorum. Displayler çalışır vaziyetteyken 12 volt gerilim altında yaklaşık 250 mAh civarında akım çekiyor. Gelin voltajı düşürerek çalışma şeklini yine gözlemleyelim. 9 voltluk gerilim altında ise 160-170 mAh seviyelerinde akım çekiyor. Fakat 9 voltluk gerilim altında da displaylerde ufak da olsa bir kararma oldu. Gelin bir de bunu harici adaptör ile bağlantısını gerçekleştirerek bu değeri teyit edelim. Bu devremiz için kullanmamız gereken adaptör değerleri 12 volt 1 amper şeklinde olacak arkadaşlar. Donanımsal bağlantılara kendinize özgü tasarlayabilirsiniz. Ben burada soket bağlantısını yaparak bağlantısını gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz üzere 12 voltluk 1 amperlik adaptörün sağlamış olduğu güç ile saatimiz bu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar Arduino'muzu V-in girişinden beslemesini yaptık. Arduino'nun kararlı çalışabilmesi için besleme gerilimi 7 ila 12 volt arasında olması gerekiyor. 12 volt ile beslediğimiz esnada Arduino üzerinde yer alan regüle entegresine aşırı bir gerilim düşümü ve bu da Arduino'nun ısınmasına neden oluyor. Biz burada 12 voltluk gerilimi 9 volt seviyelerine düşürmek için kartımızın alt kısmında gördüğünüz Biren 4007 3 tane seri bağlı diyot ve bir de ters koruma diyotuyla beraber toplamda 4 tane seri diyot bağladık. Bu diyotları bağlamamızın amacı her bir diyot yaklaşık 0.75 voltluk bir gerilim düşümü sağlıyor. 4 tane diyot aracılığıyla da biz bu gerilim düşümünü 9 volt civarına çektik ve bunu ölçü aletiyle gösterelim. İlk olarak besleme gerilimimize bakalım. 11.94. Seri bağlı diyotlarımız 2.33. 4 tanesi 3.13.
Arduino'muzun V'in girişi 8.8 volt civarında. Bu sayede Arduino üzerinde yer alan regüle entegresinin ısınmasını ortadan kaldırmış olduk. Arkadaşlar, saat devrimizle ilgili çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Nedir bu? Kullandığımız displayler. Gördüğünüz gibi iki farklı boyutta display kullandık. Saat ve dakika kısmında kullandığımız displaylerin her bir segmenti 7 volt gerilim altında çalışıyor ve 20 mAh akım çekiyor. Saniye kısmında kullandığımız displaylerin her bir segmenti ise 4 volt gerilim altında 20 mAh akım çekiyor. Dijital saat devrimizi 12 volt güç ile beslediğimizden dolayı bu displayleri aşırı akımdan korumak adına önlerine seri bağlı dirençler kullandık. Saat ve dakika grubunu kontrol eden ULN 2803 entegresinin çıkışına 270 ohm direnç kullandık. Saniye kısmındaki küçük 4 voltla çalışan displaylerde kontrol eden ULN 2803A entegresinin çıkışında ise 390 ohm direnç kullanarak displaylerimizi aşırı akımdan koruduk. Arkadaşlar, dijital saat devrimize rakamları kontrol eden Shift Register 74HC595 entegresi ve 2 adet ULN 2803A güç entegresi kullandık. Entegrenin bir tanesi kartımızın üst yüzünde, bir diğeri kartımızın arka yüzünde. Şu şekilde göstereyim. Buradaki amaç bağlantı karmaşıklığını önlemek için kartımızın arka kısmına montajını yaptık. İki farklı display kullandığımızdan dolayı 2 adet ULN 2803 kullandık. 7 volt ile çalışan displayler için kullandığımız dirençler 270 ohm değerinde 7 tane direnç burada yer alıyor. Ve 4 volt gerilim altında çalışan displayler için ihtiyaç duyduğumuz 390 ohmluk 7 tane direnç de bu kısımda yer alıyor. Arkadaşlar, 7 voltluk displayimiz burada yer alıyor. Farklı boyutlarda displayler mevcut piyasada. Buna göre ihtiyacınız olan kullanarak kullanmanız gereken direnç değerini kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Jumper kablo ile bağlantısını gerçekleştirelim. ...7.2 volt gerilim altında 20 mAh akım çekerek displayimiz bu şekilde yanıyor. Devremiz 12 volt gerilim ile beslediğimizden dolayı display önüne bahsettiğimiz seri bağlı direnci kullanıyorum. 7 voltluk display için 270 ohm değerinde bir direnç bağlıyorum. ...12.2 volt gerilim altında displayimiz güç kaynağından 15-18 mAh seviyelerinde akım çekiyor. Arkadaşlar, dijital saat devremizde farklı boyutlarda displayler kullanabilirsiniz. 4 inç boyutlarına sahip displayin datasheet bilgi sayfasını birlikte inceleyelim. Orta kanat olarak kullandığımız displayin segment başına çekeceği akım değeri 20 mAh olarak bize söylüyor ve her bir segmentin çalışacağı voltaj değeri 9 ila 11.5 volt aralığında 20 mAh akım çektiği bilgisini bize söylüyor. Proteus çizim programında bunun bağlantısını hızlı bir şekilde gerçekleştirerek testini sağlayalım. Çizimimizi tamamladık. Devremiz 12 volt ile beslediğimizden bahsetmiştik ve miliamper değeri olarak 20 miliamper çekecek ve biz ampermetrede miliamper ölçümü yapacağız ve display'imizin voltaj değerinin 9-11.5 volt, ortalama 10 volt olarak belirtiyorum. Akım değerini 20 miliamper olarak belirtiyorum. Simülasyonu başlatıyorum. Direnç değeri büyük olduğu için çekilen akım düşük olarak ölçüyorum. Direnç değerimi 220 ohm yapalım. Bu sefer 10 mAh civarında akım çekti. Direnç değerimi 100 yaptığım esnada gördüğünüz üzere
10 volt gerilim ile çalışan bir displeyin 20 mAh akım çekebilmesi için seri bağlanması gereken direnç değeri 100 ohm olması gerekiyor. Tabi burada önemli bir nokta şudur ki voltaj değeri ne kadar büyük olursa harcayacağı güç de büyük olacaktır ve kullandığımız güç kaynağı adaptör değeri bu voltaj akım değerini sağlaması lazım. Arkadaşlar saat değerimizde kullanmış olduğumuz bazı malzemeler hakkında bilgi vermek istiyorum. 74HC595 Shift Register entegresi yer alıyor burada. Yönlerine dikkat etmenizi istiyorum. Ve bu entegrenin çıkışları birer Darlington transistör çiftine bağlı BD140 ve BC337 Darlington transistör çiftleri 6 adet display'imiz olduğundan dolayı 6 tane transistör çiftimiz kartımızda yer alıyor. Bir önemli husus ise kartımıza telefon ile bağlantı özelliğini sağlayan Bluetooth modülünden bahsetmek istiyorum. Dikkat etmeniz gereken nokta Bluetooth'umuzun sol pini VCC pini kartımızın orta kısmına doğru bağlı olması gerekiyor. Dijital saatimizin beyni olarak çalışan DS1302 RTC gerçek zamanlı saat modülü. Bluetooth modülünü çıkartalım. Saatimizin saniye kısmını kontrol eden 2.2 kilo ohmluk direnç, burada da BC337 kullandık ve buzzer'ımız 5 volt arkadaşlar. UM66 Melody modül kısmı Zener diyotumuz 3.3 volt. Kartımızda kullandığımız bütün malzemeleri göstermeye özen gösteriyorum. Yine devre şemasında bunlara ait bilgileri bulabileceksiniz arkadaşlar. Devre şemasında diyotumuzu biz buradan dışarıdan bağladık fakat baskı devre şemasında yerinde olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu zil telleri atlama jumper olarak kullandık. Burada kartımızda birçok yerde atlama kabloları mevcut arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Dijital saatimizin başlıca özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Projenin tüm yapım detayları kanalımda kapsamlı videoda mevcut. Siz de izleyip kendi saatinizi yapabilirsiniz diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.